Okay, yes. Tubaramutse, tubipfuriza amahoro y'Imana n'abantu, maze hiyongereka amagara meza n'amafaranga. Omdisha hanyuma ho uno munsi abantu mudukurikirane kuri chaîne zibiri, Agaciro Media na Kumbizi TV. Kumbizi niyo tugira tuyagishe représentant wayo nyine kwishinga, akaba yashinze Kumbizi. Bosco, tukuramutse cyane. Turabaramukije cyane. Bosco ninde? Ja Bosco Ingabire ni umujene yishingiye akazi, afise société yitwa Bosco Media Production, ikongera ikagira imbonesha kure ikorera ku buhinga ngurukana bumenyi izwi cyane, ikorera ngaha mu ntara ya Muramvya, izwi ku izina rya Kumbizi TV. Kumbizi. Yego. Imuramvya basanzwe bahita Kumbizi. Kumbizi kuba waciye nawe uhitamo kugira iryo zina ryitiranwa naho hantu. Yego. Kumbizi gisigura iki? Urakoze cyane. Kumbizi hari insiguro nka zibiri nshobora kubiha. Kumbizi ubwa mbere na mbere ni ku isoko. Ku isoko. Ku isoko. Ahimburuka. Ku isoko, isoko y'amazi, isoko y'ibintu bitandukanye. Rero Kumbizi TV bisigura ko ari isoko y'inkuru zijyanye no kwishingira akazi. Donc Bisigura ko rero yuko Kumbizi TV ari ahantu abantu bashobora kuvoma inkuru zijyanye n'ibyo kwishingira akazi. No kuvuga développement personnel canke entrepreneuriat. Ni entrepreneuriat. Yego cyane. Icyo kivugo cyacu. Uyu munsi hari abavuga yuko internet ari akaryo kumbura urwaruka rukwiye guprofita. Wewe ugira ngo ubihitemo. Imuramvya ni muri intérieur, kumbure ngira hashobora no kuba hatari na connexion internet nyinshi, kugira wewe bize vyagenze gute? Yego, urakoze cyane. Jewe mvuka ku mutumba wa Musagara, zone Muramvya, komine Muramvya, intara ya Muramvya. Nashoboye kugirirwa amahirwe yo kuja kw'ishuri, mugabo kandi biranezera iyo ndiko ndakorera mu bene gihugu tuzinanye gose. Burya Olivier, kubaka izina ukaryubaka aho uherereye no kuja kuryubaka ahandi kure birago, ico kivi kiragoye. Nahisemwo rero jewe gukorera hafi kandi Aho bakuzi. urumva aho banzi cyane kandi gutera imbere nubwo ngaruke gatoya, gato turakurikirana kuko na twebwe turi abanyamakuru. Hari umuperezida yatwaye Tanzania, yavuga ati: "Jewe nzokubaka Tanzania ku buryo iba nka Buraya, abanyaburaya aba ari bo baza natwe badusange ngaha muri Tanzania." Aho ahari twe turi, donc uri yuko twe ari twe twama tuje iwabo. Yego, nabo bazi. Nanjye mvuga nti: "Jewe nzokora nkorere mu karere nateyemo uruzogi, hama nkeneye kugenda ngenda ahandi gusuma ubwenge, hama mugabo kandi bitabuza yuko n'abandi bashobora kuza baza kuraba ibyiza byo ngaho iwacu." Kandi vyerekanywe na Kumbizi TV. Na Kumbizi TV neza cyane. Iramaze kubikora, iriko irabikora. Yego. Rimwe na rimwe hari urwaruka rwinshi bavuze yuko muhacisha inkuru n'ibiganiro ko mure bikabura ubwenge bwo kugira ngo abantu biremere akazi, mugabo iyo uri kuraraba mu rwaruka, ni igiki gituma urwaruka atari rwinshi rwishingira akazi? Nibaza ko ibyo byarabaye, ibyo ni ibintu biva ku bintu byinshi. Urasanga igihe twiga mu ishuri batubwira yuko tuzokwiga tugaheza amashuri hama tukaronka akazi. Iyo ni système éducatif yabayeho mu Burundi, ariko ubu naho ni ukuvuga waheza bakubwira yuko utegereza kumenya kuredija une lettre de demande d'emploi. Mugabo ubu naho harahindutse système yuko umuntu aheza ari capable de créer un emploi, ni ukuvuga ashobora wenyene kwiha akazi. Ibyo rero nibaza ko byabaye kubera ko abantu isi igenda irahinduka, abantu bakaja baragwira. Nicyo gituma ubu nta buzi bukiriho abantu bashobora gutanga canke leta ngo itange, ahubwo umunyeshuri agiye mu ishuri arajaho Donc akarahura ubumenyi buzomufasha. Akarahura ubumenyi buzomufasha gutanguza imigambi yiwe. Nivyo rero turimwo uno munsi, nimba niho isi igeze yuko umuntu aja mu ishuri akarondera ubwenge buzomufasha kubaho. Nibyo benshi ntibarabijamwo, mugabo turiko turabijamwo kandi turiko Mugabo, donc, twabitanguye. Nka jewe nk'akarorero, ikibabuza. Olivier, jewe ubu ndumva yuko nishimishije iyo ndaba ibyo nikorera jewe ata wundi muntu nasabye akazi. Yego. Hari abantu uraha akazi kuri ibi wowe washinze? Neza cyane. Bariho cyane, kandi hariho n'abamaze kundabira ko ibinyene turiko turakora kugira nabo baje kugerageza barabe ko bashobora kuronka uburyo bw'amafaranga. Yego. Hari ababona yuko umutahe ariyo nzitizi ya mbere kuba urwaruka rwishira ukenye. Kandi nkako. Birumvikana, hagati y'umugambi n'umutahe yakwiye gutangura iki? Umugambi n'umutahe, akeneye gutangura, nibaza ko hatangura umugambi, hatangura umugambi, hama hakaza umutahe mu nyuma. Mugabo sinzi, wewe uja kuri terrain, ndibaza uzoyagisha ugwaruka guhisha, urubaze ati: "Kubera ko mwebwe mudafise akazi?" None bazokubwira ati: "Gico mama mahera no kuri ico ndakoresha." Aho rero niho nibaza yuko nabo bashobora kuba bihendera, kuko urumva mbega umutahe woba uwangahe? Kuko ubundi umuntu ntiyigera yishimisha. Natwe turamaze kubaza canke baramaze kutubaza bati: "Mbega intumbero mwari mwihaye kuzoshikako mubona zira murazishikako?" Na ico kibazo ndamaze kukibazwa n'abamenyeshamakuru batari bake, kuko nanjye bakimbaza nabishyuye koko ntazigera mbona yuko ihangiro ryanje ryashitse. Ni umwuga ndiko ndakora. Papa wanje arafise ibyo yakoze bijanye no gufata amasanamu, nanjye ndafise ibyo ndiko ndakora. Nanjye kandi ndafise aho nshaka gushikana, nshaka ko n'umwana wanje canke abo mu muryango iwacu bazoherako bakabandanya. Rero nabonye dutangura canke narabonye aho nakirira papa wanje, nanje nshaka ko umwana wanje canke inshuti bazokwakirira aho ngejeje, gutyo bakabandanya, kikaguma ari ikintu kibandanya. Donc uyu munsi none uri kukorera muri intérieur, mu gihugu hagati i Muramvya? Yego. Nta zindi media ndakeka zihari cyane. Yego. We ko warayishinze, abantu ubona barabitahura? Iyo usokoreye kamera baremerewe ukayibarabisheko? Yego cyane, bariko barabyemera kandi barabyemera ni buke buke iterambere. Genda bizi nkuko nababwiye, ndi umwishingizi w'akazi, kandi nibaza ko ntakunda gucika intege. Aho nahereye ndafise naho ngeze. Rero intambwe ngeze ko ni nziza, kandi Abanyamurambya kumbizi bariko barayimenya, ubu barayikurikirana cyane. Ivyo rero bigafasha urwaruka rwo ngaha Imuramvya kubona ibiganiro bijanye n'iterambere, canke kubona Abanyamurambya nabo ubwabo bashobora kuja ku mbuga ngurukanabumenyi, abafise inshuti muri Amerika, abafise inshuti Buraya, abafise inshuti hehe, bagashobora kubakurikirana bitiriwe birabagora, bakaza barikumbuza iyo baba bari. Yego. Donc kenshi na kenshi usanga ibikorwa bikorerwa mu gihugu hagati bidakunze kumenyekana, kenshi amamedia y'Ibujumbura ataduze. Yego. Uyu munsi ibikorwa biri Muramvya, twizere ko tugiye Kumbizi, kuri ico kinyamakuru Kumbizi TV, tuzobona ibiriko birakorerwa i Muramvya. Neza cyane, turiko turakora, twaratanguye, kandi ahubwo twifuza ko ikindi gihe tuzoba dukora amasaha nka 24/24, igihe uburyo buzodukundira, kuko twebwe twatanguye turi bato. Twifuza kuzokora gushika mpaka, ni ukuvuga twerekanye ishusho nziza y'intara yacu, ishusho nziza y'igihugu cyacu. Kenshi uriko arakora neza arashigikirwa. Yego. Indongozi za kano karere ziravyumva, ziratahura ibi vy'amamedia? Ego, indongozi ziratwumva cyane, kuko dukorera mu kibuga cyabo. Kugeza kuva dutanguye gukora baradufashe mu mugongo, baradushigikira, baratureka turidagadura. Ahubwo iyo tubaza uti turaronka ukuntu twinjiza uburyo, sino ku kijanye n'ukoroherezwa, ni ukuri abajejwe intwaro baratworohereza, dukorana neza nabo nyene. Ibiganiro byabo nibyo vyama biriko biraca kumbizi, kandi ntitwovuga iterambere mu gihe abajejwe intwaro, nta terambere tworonka tuvuga risumba iryo abajejwe intwaro bariko baravuga. Tugenda ku murongo umwe rero nabo. Yego. Ah, donc kenshi na kenshi akazi umuntu agatahura kubera karimo. Hari ubuzi bwinshi ushobora kubona ukibaza ati: "None nkaha ababukora binjiza gute?" None koko nyine ibi birinjiza? Gukorera kuri internet birinjiza? Ego, birinjiza cyane. Yaba bitinjiza ntituba turiko turabikora, ariko gusa bisaba yuko umuntu abyinjiramwo neza neza kugira ngo anabimenye. Twebwe duhitamwo gukorera hagati mu gihugu kubera ko bitaramenyekana, mugabo kame ko tuzoza turabyerekana, tubimenyeza bene igihugu, bazobimenyera. Internet ikiragwira, amatelefone agezweho hariko aragwira, ku buryo uko tugenda duhanahana amakuru biba byoroshe. Nibaza rero yuko kwinjiza amafaranga, hari ababa bakeneye ibyo batangaza uku canke kuriya, turafise ukuntu twinjiza amafaranga. Nukuri? Yego. Ikigo ARCT giherutse kwerekana statistique yuko Abarundi no munsi bariko barakoresha internet bashika miliyoni hafi 4. Miliyoni 4 z'Abarundi zikoresha internet, ni ukuvuga dufatire kuri izi telefoni z'ibiyo. Eske ko Abarundi benshi bariko barajana n'ubuhinga bwa none, iyi internet irashobora kubera akaryo keza ugwaruka ko kuva mu bukene? Yego cyane. Nk'ubu Olivier, ngarutse gatoyi, wavuze yuko, twavuze yuko kera abantu ugwaruka rwaheze amashuri rwipfuza kuzokorera ahantu mu biro kanaka. Ariko mugabo nk'ubu indirimbo ihari niyo kwishingira akazi muri kino gihe. Bisigura ko rwagwaruka umwe abonye uri hariya epfo mu mwonga, novuga aha turi ku mutumba, ikiganiro tugikoze turi ku musozi wa Masango. Tuvuge uri hariya epfo za Mucece, yifitiye telefone yiwe, ku mugoroba arashobora kuraba ati Kumbizi na Agaciro Media bagize ikiganiro kimeze gutya ku bijanye n'iterambere. Aka kamo ndabatera ko kugira ngo bahere kuri bito bito, bakore baze bagire aho bishikana, barakumva gutyo nabo bakagira novuga uwo muhamagaro. Kandi si abo bonyene, hari abari mu Ruyigi, hari abari mu Rutana, hari aho batandukanye Ni ku isi yose. Ni ukuvuga ivyagiye kuri N'uwavuye internet, ngaha mu Masango akaba kw'isi yose. akorera muri Kenya canke muri Ntuze, aravuga ati mbo ba bagenzi bacu nabo bariko barakora, ubu turiko tuvuga iterambere. Iyo rero tumaze kuja mu ndirimbo y'iterambere, urumva bica byoroha yuko abantu bajana ukangura benshi amakuru. bashoboka. Burya amakuru ni ikintu gihambaye, kirarandagata. Okay. Turangiza. Bosco, aho watangura, watanguje amafaranga na gute? Kuko kenshi na kenshi iyo ubajije nk'ugwaruka atacu rurikorera, iyo umubajije ati none ugira utangura ivyo vy'iwawe uriko uravuga vyose abangahe, akubwira en termes y'amamiliyoni menshi, kandi batanu miliyoni aratunga wiwe. Wowe vyatanguye gute? Urakoze cyane. Nibaza ko ari cyo twari kuja guherako, ariko ntaco, reka ngaruke gatoya. Ni ukuvuga ko nababwiye ko papa wanje yari umuphotographe. Araheba, arabiheba. Mugabo nkaba narabonye papa yubaka inzu, arubaka, aragura iparcelle mu Kizungu, aragura imwe hariya mu Gatabo, aragura n'iyindi ngaho i Muramvya, arayubaka, araduza inzu. Kiye mugabo Ivyo vyose none yari yabikuye muri photographe? Yego, yari yabikuye muri photographie. Aho hari mu myaka iyihe, Bosco? Hari mu myaka hagati y'1990 n'2000. Ni ukuvuga ibyo byose yarabikoze. Hama mugabo muri 2005 aca arabiheba, acaja mu bijanye n'ivy'intwaro. Appareil aca arahagarika. Jewe nanje nari niga mu mwaka wa gatandatu, ndabandanya rero. Mugabo nkama nibaza ukuntu papa yoba yarashoboye ibyo byose naho yahevye. Nkavuga ati jewe umunsi umwe nanje nzoja mu byo gufotora. Ndabijamwo, maze kubijamwo. Urumva wowe wacu ubijamo ico gihe ca wiga mu gatandatu? Oya, jewe natanguye gufotora neza neza niga mu w'umunani. Ntora ka appareil kajya ka kera analogique, murazizi, zitwa Yashika. Ndavuga nti reka ntangure kuza ndaca amafaranga buke buke. Ebana, amafaranga nkayaca, nkaza ndayabika, nkankongera tukaza kogesha i Bujumbura, gutyo gutyo biraduga. Mugabo kandi ico gihe wagumye wiga neza ata kibazo? Yego, naguma niga, kuko navuga nti mbo ndashaka ko ninaheza amashuri nzoba mfise ikintu nkora. Ubuzi bwari butanguye kugabanuka. Bisigura ko navuga nti nzoshinga studio yiwanje mpejeje amashuri. Erega byarabaye. Ni ukuvuga ndi kw'ishuri ntibyakunda ko ndayishinga, mugabo mpejeje, naciye nja ku kivi. Nukuri. Hama haciye umwaka umwe, mu myaka 2, studio mba ndayishinze. Maze kuyishinga, ndabandanya nanjye ndigurira ikibanza, ndaronka n'inzu, ndayubaka. Hama urumva umuntu iyo ariko Ni ukuvuga arakora, uraza uraronka abantu bagushigikira. Mugabo nkiyumvira nti erega gufotora bizohava bihera, gufotora bizohava bihera kabisa. Kubera? None nibyagabanuka bizogenda gute, ko hariko haraza ama Android, hakaza iki? Ninaguma mu byo gufotora gusa hoho bizohava bihera gute? Reka nshinge kwaza ubuhinga ngurukana bumenyi, reka nshinge n'imbonesha kure ijyanye no gukaburira ugwaruka gushinga akazi. Niko rero gushinga iyi mbonesha kure. Umugambi PAEEJ warayishigikiye, n'abandi bamaze kuyishigikira, n'abandi hirya y'ejo mbere turiteze n'ibindi byuma yuko bazoyishigikira, ikaca bimbonesha kure ikaze. N'Agaciro Media ugasanga duhurira ahantu mu myaka iri imbere zarabaye. Olivier, nk'ubuya mpora niyumvira, kera nahora ndaba izo bita TV 5 Monde, nkaraba za Star Time, za Canal Plus, zijya ziyumviriwe n'abantu. Natwebwe rero turashobora kuzokwiyumvira ibintu, canke nimba none nje ngize Kumbizi TV, kandi nkumva ndabikunda, harimwo amaraso y'iwanje. Umwana avutse nawe burya avukana ubwo buhinga. Kandi None azoshinga, nawe azoshinga iki? Kandi ni empire de la richesse créée. Je nk'ubu numva nezerewe ku buryo ibyo byo kuvuga ngo ngira nje gusaba akazi hirya canke hino, numva nishimisha, ndageze ku buryo, ku rugezo numva yuko nishimishije ndose ndabye aha canke hariya, ndumva yuko akazi kanje gashobora kuntunga, kazontungira n'umuryango. Kandi imyaka na mirere, imyaka na mirere, amashuri za kaminuza nkiga, za doctorat nkiga, mugabo kandi iya nkaca ama spécialités muri ibi nyene. Kandi no ku rundi ruhande, donc kimwe mu vyantangaje, hari abakunda kuvuga ngo nta wigana amafaranga. Wewe warayiganye. Yego, nayiganye. Wongera urayiguramo parcelle, urayubaka. Yego. Kandi ni mu muji, mu gisagara. Yego cyane, muranda. Inzu nziza y'iteka. Yego cyane. Wishirengamo studio. Yego. Biravyara televiziyo. Yego. N'umugore ngo byaramugushikaniye. Yego cyane, je ndubatse kandi ntabwo bw'akarasiyo buhari. No munota ntabwo bw'akarasiyo buhari. Ahubwo nizeye rero, urumva ni ugukomeza kugira ngo nanjye nzegire utwo nsagurira kuri bagenzanje. Hari kubasagurira mu buryo bwinshi, hari kubaha ubumenyi ku bijyanye no kwishingira akazi. Urumva ko Kumbizi itanga ubwo bumenyi. Hari no gutanga akazi nyezina kugira ngo batoyi bacu baronke aho bogera, nabo baje gushinga amahinguriro yabo cyangwa ama entreprise yabo, bakaronka aho bahera n'utwo dufaranga duke duke umuntu ashobora kuza aregeranya, kuko nanjye urumva ko ntahereye kuri byinshi. Kizeye ko bashaka guhera kuri byinshi, bahere kuri bikeya, mugabo kandi bagire intumbero, bavuge bati mu myaka Mugabo 10 wewe aho hose ugeze ba projeter. Bihera kuri ka appareil gatoya ka Aka appareil gatoyi nako nyene sinari ndabizi neza, urumva nabanza Usanga bafotora n'amafoto gukurikira mabi. umuntu. Rero ni hajya hayo ubonye umuntu akurikira, nk'umwana akunda gukurikira se agiye ku kazi, si byiza kumwirukana, kuko uwo mwana ashobora kuzovamwo ikintu gikaze. Kuko nimba uno munsi turi muri 2004 na 24, nkaba mfise Kumbizi TV kirakora imuramvya izwi, nkuba Imana interetse nkagira amagara meza, nkabandanya niyumvira neza, none muri 2035 canke kumbona kazoza, nawe Kumbizi yoba ikimeze nk'uku tuyibona, kizoba ari ikindi kintu gikomeye Izoba ari gifise aba correspondants. Maison médiatique nini cyane. Yego, gifise aba correspondants mu zindi ntara nyinshi. Yego. No hanze y'igihugu. Okay, nuko Bosco, turagushimiye cyane. Je nibaze yuko abadukurikira kuri Agaciro Media no Kumbizi TV, yewe, bazovuge ko babuze iki kweri. Ivyiyumviro ngibi tubigurishije, turabitanze ku buntu. Yego cyane. Niba mu ngiro, bazogaruke badushimire. Ntaho bokenera izindi mpanuro, bagakenera kutubaza, ntabwo wadufise ngo tuzoronka abakonkira. Oya, ahubwo ni opportunité nziza, n'isoko. Turamaze kumenya yuko turiko turaganira, tugatanga amakuru, natwe tuba turiko turunguka, tuba turiko turatera imbere. Nico cagiye kwica Ubona ashaka burya umuntu aburyo batanze umutahe udahomba. Nico cagiye gusubiza abantu inyuma, umuntu akayigumizamwo ubwenge, akaguma agira ngo noburekura, ngo nohava nsanga ngo banteranye imbere. Wapi, ahubwo urebe bibabwira bagatera imbere, mugatera imbere mwese. Ndakuri. Yego. Nuko turagushimiye cyane. Murakoze. Dushimira abafashe umwanya badukurikirana, basangiza ikintu bino biganira abandi. Tuzosuhurire mu bindi biganiro by'ubutaha. Bari kumwe nawe mudisha nyuma. Bye bye. Murakoze.